Yok-yok na naman. Fish on ulit. Aba, yung rod na yan oh. Oh, Kuya Makoy again on the line. Yok-yok na naman. Sarap pumila eh. Dito na naman. Fish on na naman kami. Kala ko parang isasama yung rad eh. Nakakatakot, nakakadala ba? Kasi mga kahatak, muntik na malaglag yung ano namin eh. Nalaglag na nga yung rod namin, muntik hindi hinatak. Ayan na. Ayan, si Brim ulit mga kahatak. Wow, good Yan, mga size. ase, oh. Good Panis. size. Harvest. Harvest na naman. Si Brim. Ayan, si Kuya. Eh, black si Brim. Yan ang Black Sea Brim. Yan, malupit yan. Oh, ha? Yan, fish on ulit. Good size. Ayan, Kuya Makoy again. Aba. Hold on Dito ka na, lang malapit dyan. na. Ala. Hold on ka lang. Malapit na. Andiyan na siya. Oh, si Brim. Wow. Nice one. Good size again. Lord. Okay. Sinasabi ko na eh. Basta tuloy yung ba natin, Krill. Yun, naka-fish on na naman si Kuya Makoy. Ha, Fish on uli. fish on na naman kami sa spot na to. Mamaw to, mamaw. Mamaw. Laban siya. Sige, laban. Ganito Ayun katindi. Ganito katindi ang spot na to. Uy. Alamer. Oy. Alala, Talagang nanghihila. hihilahin. Sige, hilahin mo. Alamer, malapit na. Ay, bumigay.